23 July 2026 pachinayi tsiku lina la mtengo wapatali chimene chauta watipasa kuyamika kumwamba kuti Ambuye zikomo chifukwa cha moyo. Tikamazuka choncho nthawi zonse kumayamika kuti Ambuye zikomo konse kumene muli nsanje mpaka chitipa komanso kunja kwa dziko lino. Tikulandireni mpulogalamu ineyi ya bwalo lime pano pa Wireless ya Times, komanso ndilandire anzanga pa tsamba la mchezo la Time 360 amene mumakhala pamenepo nthawi zonse kukhalira limodzi. Timakunyadirani. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Titelo kuti programu ya bwalo lime timabwera pano kukambirana nkhani zokhudza malamulo, udindo komanso chilungamo. Ndipo pofika lero takambirana nkhani zambiri kwa basi. Mundisimikizira inu kuti pali nkhani zina za malamulo, za udindo ndi zina zotero zimakhala kuti timaziyang'ana mwina sitimazimvesesa bwinobwino, komanso pena timakhala tikuziziwa koma mwina sitimaziwa kuti kodi chimayenereka kuchitika ndi chani. Ndiye timafuna tiunikirane zimenezo komanso upereka mwayi kwa inu ngati muli mmafunso kuti tiziziwa, tikamapita chitsogolo tiziziwa kuti yayi koma chinthu ichi chimayenera kuchita chonchi, ichi chimayenera kuchita chonchi. Zonsezo timafuna kuti tizikambirana pano. Komanso ndimanena nthawi zonse kunena kuti kwa inu amene mwina muli ndi nkhani zimene mukufuna kuti tizikambirane pano, zonena kuti mwina aziunikiridwe kapena mwina simmazimvesa bwino, iyayi mukhoza tifikira ndithu kuti nkhani zimenezo kutsogoloku nkukambirana ndithu. Takambiranapo pofika lero nkhani zokhudza belo, nkhani zokhudza ntchito kuti zimayenda bwanji, zonsezo timaunikirana pano. Ndipo lero lino ndimati tikambirane nkhani imene mwina pakatipa takhala tikuyimva, ndiyokhudza anzathu amene ali kundende. Kundende kumeneku kumapita anthu mwina adalakwira lamulo pa nkhani zosiyanasiyana, koma sikuti zimatanthauza kuti iya iwowo ndiye kuti basi kwawo kwatha. Pamakhala ndithu mapulogalamu osiyanasiyana onena kuti iwo aja akhoza kubwereranso mchimake, mwina akatuluka amayenera kuti umoyo wawo uzipitabe chitsogolo. Ndipo ndi pamene pakubwera nkhani ya maphunziro. Taona ndithu anzathu kundende kuja ena amapezeka kuti alemba mayeso, kulemba mayeso ndithu kuyambira ndithu JC nkuzafika iyayi Malawi School Certificate of Education Examinations MSc ija nkupezeka kuti kukhoza bwino, mwina kutenga mapoints abwino ndithu mpaka kusangidwira ku sukulu za ukachenjede. Taonapo ndithu ambiri akusangidwa ku sukulu za ukachenjede, koma chimene chimachitika ambiri mwina samapita ku sukulu za ukachenjedezi. Ndiye kumakhala mafunzo aja onena kuti sono empowerment ija wolo kapena kuwapasa danga lonena kuti iwo nkuziyimira pawokha ili pati ngati akulephera kupita kukakwanirisa kupitiriza maphunziro. Mwina maphunziro aja ndi amene angathandizire kunena kuti kuwasintha iwowo nkukhala pabwino. Chimavuta ndi chani? Kodi lamulo likuti chani? Ndi lero lino ndadala kuti ndikhala ndithu ndi Victor Muhango kuchokera ku bungwe lija la CREA. Iwo amayang'anira kwambiri nkhani za ndende, mu nkhani zosiyanasiyana kani maphunziro ndi zina zotero kuti mwina pazikhala chilungamo ndithu. Ndikadakonda kuti tikhale ndi anzathu aku Malawi Prisons Services, koma titafikira mwina anaoneka kuti ngotanganidwa, ndiye tinaona kuti yayi tipitebe ndi programu imeneyi imene ndithu tikhale nayo. Ndiye mwina inu ndine timakhala ndi mafunso kunena kuti kodi zimene zimachitika motani, kodi lamulo limati bwanji, kodi munthu ukapita kundende tilekeze mwina kumeneko wakhonza mayeso, udakalemba ndithu mayeso ya MSc, kodi ulibe mwayi wonena kuti wasankhidwa ku sukulu ya ukachenjede nkukhala ndi mwayi wokaphunzira kaya ku sukulu ya kaya ku University of Malawi kaya ku Malawi University of Business and Applied Sciences ku Mubasi, kodi ndondomeko zake zimakhala bwanji, chimalepheresa nchani, kodi malamulo akuti bwanji? Ndi zimene tikambirane lero. Ndiye ndikuyitanireni ndithu mlendo wanga amene ndili nawo, amene ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la CREA, amene wanda Victor Muhango, amene ndithu mbuyo mutakhala nawo mapulogalamu ena, koma lero tikambirane nkhani imeneyi.
nditero kuti mwadzuka bwanji Muhango? Sam ine ndazuka, kai wazuka bwanji? Ayi, ife kujina rekona kuno tadzuka bwino ndithu, ndikuona panjapa kadzuwa kakhala ngati katuluka ndithu. Ndimanena kuti ayi lero lino tikhale ndi Victor Muhango kuchokera ku bungwe lija la CREA, ndipo ndithokoze kuti munatilola kuti tikhalire limodzi mpulogalamu imeneyi. Zikomo kwambiri. Ndimakamba pano kunena kuti anthu tikakhala pa dziko lino lapansi pamakhala zinthu zambiri zimene zimachitika, ndipo nkhani yake ina imakhala yonena kuti pamakhala kuti mwina walakwira lamulo nkupezeka kuti wapezeka ku ndende, ndiye pamakhala zifukwa zosiyanasiyana zimene iwe wakapezekera ku ndende, koma kuti munthu uja ku ndende kuja samangokhala kuti tamusiyako kuti mwina akhale kuti basa akhale konko. Pamakhala ndondomeko zina zambiri zimene zingampangise kuti iye asinthe, komanso kuti iyeyo moyo wake uzipita chitsogolo, ndipo chimodzi mwa icho ndi maphunziro amene ndithu amapezeka kuti ambiri anzathu akaidi amene ndithu ali kumeneko amakhala nawo, kupezeka kuti alowa mkalasi, nkupezeka kuti aphunzira mpaka kukhonza ena mpaka kupeza mapoints abwino nkuwasankhira ku sukulu za ukachenjede. Koma tikayang'ana mwina ndondomeko zambiri umapezeka kuti ambiri amene amasankhidwira ku sukulu za ukachenjede samakwanirisa kupita ku sukulu za ukachenjede. Ndi pamene pali funso langa lonena kuti kodi nkhani ija ya empowerment ndetu tikulepheratu, kodi chimene chimalepheresa nkhani imeneyi kuti mwina akaidi olo kapena amene apezeka ku ndende kuja achita bwino maphunziro awo chimalepheresa kupita ku sukulu za ukachenjede ndi chani? Kodi malamulo akuti bwanji? Kodi tingakonze bwanji mwina kupita chitsogolo kuti mwina nkhani ya empowerment ikhale kuti ikukonzedwa bwinobwino, kapena kuti pali kusintha kwenikweni? Ndiye ndithokoze kuti muli pamenepo kuti mutiunikire kuti zikhale bwanji. Ndimawuza omvera kunena kuti ndikadakonda tikadakhalanso ndi anzathu kuchokera ku Malawi Prisons Services, koma anaoneka kuti ayi ndi otanganidwa, ndetinandi ayi koma tipitebe kuti nkhani imeneyi tikhale nayo ndithu. Ndikulandireni ndi mmene ndayambira Muhango, mwina tiyambe ndi bungwe lanu. Mwakhala mugwira ntchito ndi ku ndende kumayang'anira nkhani zosiyanasiyana, mwina kungotiunikira bungwe lanu mumatani, komanso pofika lero mwakhala muchita bwanji mu ntchito zanu? Ya, zikomo kwambiri. Monga mmene mwafotokozera, iso bungwe lathu limayang'ana maufulu osiyanasiyana, komanso kuphatikizapo ufulu wa anthu amene ali mu ndende. Ndeno kwa ife timathandizapo pa nkhani zokhuzana ndi malamulo, tili ndi maloya athu amene amathandiza anzathu amene ali ku prison, komanso timagwira ntchito ndi anzathu ngati ku state advocate, komanso aku legal aid kuthandizira kuti chilungamo chipezeke. Komanso tili ndi maparalegals athu amene amathandiza mwa side yawo maprisons mwathu nkhani zosiyanasiyana. Komano titaona ndi bungwe lijolangana za ufulu limene mayang'ana za ufulu wakunja komanso ufulu wa mkati mwa prison. Ndemwe chidule mina taona kuti timatero. Ichabwino mwina tinene kuti pofika lero nkhani zina zimene mwakhala mukuziunikira zakhala zikuyenda bwanji? Mwina ndi zinthu ziti zimene mukuziona kuti ayi zikupita chitsogolo, ndi zinthu ziti zimene mukuona kuti mwina tiusalira? Ya, pali nkhani zambiri zimene takatuziunikira kwa nthawi inake nthakusangalanso kuna kuti ndimanyadira kwambiri kuna kuti ndife amene tinapangisa kuti malamulo ena amene mwina make achisamunda kuti avakabo aja asamagwiritsidwe ntchito, ndi chinthu chimene chimanditsangalatsa kwambiri. Komanso ndife osangala kuna kuti bomaso linatengapo gawo ndithu kuti malamulo amene khoti nalamulira zinthu zikusatidwa. Tinalinso ndi anzathu achipembedzo cha Chirasta amene amakanizidwa kupita ku sukulu chifukwa cha chipembedzo chawo, chifukwa choti amayika madredi, napitanso ku khoti zimene zonse zinachitika. Anthu panopo amapita ku sukulu, ngati sapita ku sukulu ndikuti amene amakhala kuti akunyozera abwalo. Komano zambiri zimene timapanga tathandizapo njira zosiyanasiyana, mwina ku ndendeku advocacy, makamaka nkhani ya prison, kuti nkhani prison ya nyuwani, prison act ya nyuwani, chifukwa prison act imene tinanayo mbuyo mwina ya chisamunda ya 1956. Koma panopa ndife okondwa kuti tinatengapo gawo ndithu kuna kuti mpaka prison act ya nyuwani ya 2025 ibwere. Ndemwe zina zimene timakhala tikupanga ndi zimenezo zimene timatha kunyadira ndithu kuna kuti tikupanga bwino.
chabwino ndithokoze kwa basi potifotokozera bwinobwino zimene mukuchita ino acrea ndikuti iyayi ndi nkhani yabwino kwa basi imene tikuyang'anira kuti iyayi anthu tizikhala ndi maufulu komanso tizikhala kuti tupita chitsogolo ndi makamba ano kuti nkhani imene tikuunikira lero ndiyokhuza maphunziro maka tikuyang'anira kwambiri kwa anzathu akaidi kapena amene apezeka mu ndende kuti kuli mapulogalamu aja timati empowerment kuti mwina tizitha kuasinda akalowa mu ndende muja sikuti kumene kuja mkongo watayira kuti iyayi zawo zatha koma amakhala kuti ena aseva ndithu masentesi yawo nkupezeka kuti atuluka kunja kuno komanso ena nkupeza ndithu danga kundende kumene kuja nkupeza kuti iyayi maphunziro awo nkumapita chitsogolo nde pakati pataona ndithu ndende zambiri akaidi bena kulemba ndithu mayeso mpaka kupezeka kuti kukhonza MSc ja mpaka kuasangira ku sukulu za ukachenjede koma kumapezeka kuti ambiri samapita ku sukulu za ukachenjede kuja nde pamene mwina pamakhala mafunso kunena kuti sono iwo amalemberanji mayeso amene wangati samatha kukwaniritsa kupita ku sukulu za ukachenjede kodi chikuvuta nchani malamulo akuti bwanji tili pamenepo ndi pamene ndimafuna kuti tiunikirane muhango chimavuta nchani chifukwa ambiri mwina amakhala kuti akhoza bwino mwina umoyo wawo akanati mwina maphunziro amene wapitirira apita ku sukulu ya ukachenjede kuja mwina nkusintha tithokoze kwambiri kunena kuti padakali panopa nthawi zina zimatheka mmene mwafotokozera nthawi zina sizimatheka zimangoyendera kuti timati goodwill mchizungu eti kapena political kapena tinati political will kunena kuti pali khumbo lofuna kuti zimene zichike komano palibe lamulo lina lilonse limene mafotokoza kunena kuti munthu akakhoza prison nde kuti ayenera kupita Sunday school amene apita ku university lamulo limene kulibe komano ndi advocacy chabe ine yakhala imachitika pakatipa mina kupempha kwa mapresidents osiyanasiyana ndipo nthawi zambiri amalola abe mpaka pano zimangovuta kuti nthawi zina zake mwina zimachedwerapo komano zimatheka kuti alola ndithu ngati padakali panopa tinali ndi angapo onse anapita ndipo ndiyankhule pano pa radio kunena kuti kwa onse amene anapita anapeza mwayi ngati umene ena akumaliza chaka chino school university ndipo akuchita bwino kwambiri mpela simukuposaso amene mwina mwachisana khapo ku prison ndi chimatipasabe chiyembekezo chilimbikiso chona tipitirize kutani kumapemphabe chaka chino tinapempha alipo ena 8 komanso kuli wina ake kunzuzu amene wakhala ndi mwezi umodzi kuti amalize koma sikulu yake kuyamba August amene mwinanso timampempha kuti mwina wake zitheke komano afike pa ndandanda umene watuluka pakatipa sana khalepo iyayi chomwe chinatikhumudwisapo kwambiri timayembekeza kuna kuti zitithandiza kwambiri kumabe tidakali kuyankhulabe ndi adindo kuti atithandize manjira ena kuti anthu amene mwina mwake mpaka apite ku sukulu nde lamulo kuyankhula za lamulo palibe lamulo komano mpoti prison ikusintha zambiri kalekale kwa ife amene takhala tili mu prison paja limankhula nati nenda kuya mu prison mambanga kugechita prison chinali yomasuka ngati mene zinthu zikumasukira panopa ndeno pang'ono tikupita pali ma guidelines amene boma lifuna kupanga kuti ma guidelines amene amagwisa ntchito kumbuyoko komano ife tinaona kuti ma guidelines aja ndi achikalekale kwambiri anapangidwa chama 8 chakuti khama 90 chakuti ndekale time crime rate ili aying'ono prison yathu jasa kuzaza ndi ma guidelines amene ajawo amangokhala ndiwochepesesa kwambiri anachepesa kwambiri kunena kuti munthu amene atha kupanga benefit kuna mwachisanzo tauna kuti amayankhula kuti amene wapanga save half sentence amene wapanga community masaimu ang'ono nde panapemphedwa kuna kuti banja apange ndipo ndichakuimbira umboni kuna kuti akupanga review ma guidelines iwo ndi chiyembekezo chathu kuna kuti so nkhani ya maphunziro ma guidelines iyene akukhalamo komanso atinge ilimo mmene tikutiwira kuti fatinayankhula nawo mabadira kuti ayikemo ndithu chifukwa ndiyofunikira kwambiri ndiyofunika kwambiri chifukwa chonena kuti 1 cholinga chakundende kuti ndichonera kuti anthu ati cholinga cha prison act yakale nkanena kuti munthu akapita kundende akakhe madzi akalangike akamve kuwawa
now atamva kuwawa atulusidwe wamaliza sente saka kupita kunyumba wamva kuwawa so what ndeza zimathera pati zimathera pomwe kwa panopa mene ili prison act ya panopa komanso zaka zingapo zimene a prison akhala kumagwira ntchito zawo za prison amalimbikisa kwambiri kunati munthu akamsinthe komano kunalibe lamulo lothandiza zimene zikoma panopa ndipene kwabwera lamulo lonena kuti munthu akamsinthe kuzikhala ntchito zosiyana-siyana kuzikhala kumene kunakuyankha kuna kuti anthu andenda aja akagwira ntchito kwina kwake ndikala ndalama zimene zandikulowa muchani muthumba la prison fund izilowa mmene momo ikalowa mmene momo akamatuluka anyamatawo akuapatsikanga chepe cholinga akuziwa kuti munthu utakhala 10 years uli ku prison ukatuluka makhala ulibe kalikose mthumba mwamba ndeno kuti ubwerereso ku prison ndizotheka chifukwa chonena kuti ukakafika ku nyumba nimene timakhalira kwathu kuno timasalanaso kwambiri kumbofika ku nyumba kana kuti awa ndi akaidi anani kaidi asatiyandikire nde munthu zamakhala kusalidwa kunena kuti ndi mkaidi osabwera pafupi ndi inu abale ake imene anyumba amene anabadwa na nyumba imodzi ukapeza kumthamangisa kuna kuti aliwo salowe nyumbamo now tikapanga zimene zijazo timaganiza kuti munthu ja alowera kuti dziko lonse lamutaya alowera kuti ndimapetake makapeza ndi anthu aja akapanga komiti milandu yosiyana-siyana kungoti apeze chakudya chawo cha siku limenelo ndikuyankhula mawadali ndamva akuyankhula aonabwena mfumu azana akudandaula kuti kumulanje mapoho ambiri akunongeka iwo wakuganiza kuna kuti ndi anthu amene atuluka kundende pa amnesty imene ali pakatipa izi ndi zimene ndikuyankhulazi komano nathokoza kwambiri aspeaker anazafotokoza poso mau kuyankhula nayo kuti kodi anthu amene wasimukuta 12 months kupita kumusiko zomwe zokhala zaonati anthu anakatulukabe mundendemo chifukwa kati amutusa munthu wa 4 months ndoti after 4 months anakaina kutulukabe basi koma kuti amutusa mwachanguko kuposa nitha amene ananena kuti kutuluka ndeno a minister of homeland anazayankhula kunena kuti vuto limene tinalo kwambiri kuno kwathu ndikuti ma-reforms mu prison musikuthandizamo kwambiri ndalama zimakhala zochepa kwa kumene kuja tangulimbikisa kuti anthu aja asinthe akasintha anthu aja asinthe ndi ubongo momwe akachoka kuja sakapanganso zimene zijazo now anthu amene akuphunzira sikulu aja ndi amodzi mwa chisanzo chimene amayankhula mu anduna a homeland security kuna kuti munthu akaphunzira amafuna kuti munthu akamtulusa asabwereso ndeno munthu ngati amasowa chochita kunjako wapeza danga waphunzira sikulu mu environment yovuta kwambiri akulu ku prison kuja sikuphunzira sikulu kuti mpaka munthu ukakhonzera koma anyamata akuphunzira sikulu mene mpaka nkumaliza mkate ndipeza kuti apeza 12 points 13 points 14 points ndikuputa ku university ndikuti munthuyo anazichepetsa komanso kuzisisa kufuna kuona kuti ine ndipange ndalakwira community nayo ilakwira komano zisa kutheka sikuna zikonza ine ndikukakonza su community imene nayo ilakwira ndecholinga chake zaujeni titatero mmene tikamapanga chonche ndekuti zapeza kuti anthu akabwerebwere aja tikwachepesa kumakhawo chepa uku labor fund ija ikuthandizira anthu akatuluka mwina apeze kukwanga chepa zikapitiriza mabizinesi machani kana nali kumunda zikapanga chonse ndikutatiza kuti tikuchepesa chiwerengero cha anthu kuti akapange ife amene azikapalamula pene pajapo ndi munthu zoti anangofuna kupalamula sitingakane ndi family ndithu amene anthu amene amatuluka kuphunzira amakhala ambiri pasiku anthu amene ajawo kulibe zenje kulibe ziko kulibe muzi umene timayankha kuti anthu awosotuluka kuphunzira ndikawaponya kucha kumuzi kukuyayi anthu aja amabwerera society now tikalimbikisa maphunziro ku prison kuti zizatithandiza kwambiri ichabwino ndithokoze kwa basi kuti kufotokoza bwino kwa basi chifukwa ndimabwera kumene kufunso langa lonena kuti maphunzirowa ndi wofunikira bwanji kuti kwa anzathu amene ali mu ndende muja kuti mwina tisinthe kaganizidwe ka anthu amene ali mu ndende muja chifukwa mwina tikuziwa kuti kuli mapulogalamu ena umalimbikisa luso ena umalimbikisa ka zaulimi zimene timaona ndithu ku ndende kuja kumakhala ndithu nkhani yolimbikisa kuti yayi azilima koma nkhani ya maphunziroyi ndi yofunikira motani mu ndende zathu kumbali yakasinthidwe Sam mene wafotokozera pano papo ndiyofunikira kwambiri chifukwa munthu amene anapita ku skulu amakhala ndi zochita nthawi zambiri munthu kuchoka ku university ndoti azapeza kogwira ndikuuza kuti tini nyamata wina akali pa polytechnic zangovuta kuti mnamakisi mnakambirane mwina adakalolanso kukhala apapa even ku skulu ko ndi amene amadalira mkalasimo ndilika ndithu chifukwa cha makhalidwe ake chifukwa cha amene amazipangira
amapanga behave ni nyamata uzoona kuti ndi wadongosolo ndi nyamata olimbikira kwambiri anandipasa chidwi kwambiri ndipo ngati kuli munthu mmodzi amene mwa anthu onse amene atuluka amene ndinazamuona unati koma izi munthu basi ndakaluza uyu ndi ameneyo panopa akumaliza amaliza panopa akoza degree yake so bwino kwambiri so kuposa anthu ena nyamata ngati amene akapeza ntchito sangapange zopusa zimene anapanga poyambazo chifukwa chona kuti anazindikira anthu fete madusa mu fezo siyana kawiri makonda kuyankha maona kuti Yesu nyimba Billy Kaunda kuti Billy Kaunda amati Yesu anakhala kuti ndi wa polisi kapena Mulungu anakhala ndi wa polisi bwezi ambiri tiri kundende siku la lero kwambiri koma chifukwa choti apolisi sanatimange nthawi tikamaona ndi diso anzathu timaona ngati kuti ndi oyipa kwambiri inde alipo anthu oyipa komano kulikonso kuthekera kunati ngati ziko tisakuwathandiza kuti akasinthe nde kusintha kwakukulu kubwera mmaphunziro mmene mwafotokozera kuti si onse amene angapite ku secondary school si onse amene angapite ku university kuliso maphunziro ena amene amachita aprison eni ali ndi malo pamodzi ndi halfway house ili kubaraka kumenenso amaphunzitsa anthu amene akuona kuti andidanga makamaka akamapita kumapeto kwa sentence yawo timati halfway home kuwaputsa maluso amanja chifukwa sikuti aliyense angakhale kuti andizere zokapita ku university ya amene onso ali prison act ya nyuwani anena panopa kunena kuti tikhale nawo pa imene nayo ngati pilot which means kunena kuti titakhala nawo ambiri anthu athandizika akamachoka kumene kuti anthu ajamayendera zipangizo zokayambira ife imene tikuyankhula panopa tili ndi center inake kuzomba prison zembo center prison maphunzitsa barbering kumeta kusoka carpentry kusoka makhofini akukhonza akukoma mabokosi kumene kujako anthu akuzagula akukoma masofa kumene kujako anthu akugula zimene zonse timaphunzitsa ndicho olinga chonena kuti si aliyense amene angazapeze mwayi even kunja kuno si aliyense amene angazapeze mwayi wa ntchito komanso alipo anthu ena ake kuzera mkuphunziramu atha kupanga zinthu zoke za dongosolo ndeno onsewo ni maphunziro aprison amene ali ndi factory yawo yayikulu ndipo amasoka ali machine yawo kumene ku prison kuzomba central prison kucha pamene tikufotokoza pano pa imfumo yakaidi akusoka ndiokha zingazona kuna kuti zadongosolo mukapita kuchisi prison patali kungoti mwina musinafike kwambiri komabe muli kufuna khumbo lona kuti zichitike chimavuta ndi support ngati mena mayankhula amene saja kuna support ndi anthu wanje even kuje ku education mene kuyankhulako sikuti ida sikuti ili under means of education yayi imene kupitisana ku university ayi amaphunzitsa ndi asilikali apha ku prison konko kumene kuzako ndi akaidi ena amene anaphunzira maona so tiliso ndi akaidi kuti ndi ma degrees kumene kuphunzira anzawo amene ajaso mu prison act mwatha kutithandiza kwambiri chifukwa ndi atha kumakagwira ntchito mene yaphunzitsa pena pake ndikumana ndama zimalo wakuleba fund kawakuleba fund Yesu pamwe uje kumamsunga kwa kake kuti akamazotuka zapezekanga chepe komanso aliko aphunzitsa prison kuti school ija simanda support kuchoka kumenso education ndio olomwe ndakhandi kupanda ula zaka kumapempha unati kuti chimavuta mchango kuti miso kuti education ipange support school ngati mene ija school ngati mene imayendesedwa ni mawero wishes awapo nyakukanga chepe aprison nawo saponya kukanga chepe komano inakhala kuti ilifule phrase kuti ndi means of education kuipanga support mokwana kwambo isaphunzitsa kukhala za udabwisa kwambiri zimene zitamachitika kumene kuchako ndiye mutha kuona zonsezi chifukwa chona kuti mwina mwake timasizina maso athu kumaona ngati prison kulibe chimene tingapange komano anthu aja akatuluka akamba kuzunza akamba kumaba kukindima kusona anthu akuba nawo akatuluka panja sitikuwathandiza sitikuwapasa support sitikuwapasa kanga chepe kuti ambire business sitikumalowa nyumba mwathu abwere prison iyi asikufunanso kuwathandiza kuti anthu akhala abwinobwino ngati ziko timayenera kupangapo zikufonda chabwino mkatikati mwa programu ya bwalo liime pano pa wailesi ya time zimene nthawi kuti 28 minutes past 7 timapereke mwayi kwa inu amene muli mafunso pa zimene akamba amene tili nawo tikucheza nawo lero tili ndi Victor Muhango kuchokera ku bungwe lija la CREA amene ndithu akuonesensa kuti iyayi ufulu mundende muja uzikhala kuti ukuyenda mwa bwino ndithu kuti akaidi mmene kuja kapena amene adalakwira lamulo ali ndithu ndi danga lopeza losinthika titero kumbali ya maphunziro kumbali ya zinchito zina ndi mmene afotokozera ndikhale ndikulowera kukupasani mwayi kuti mukhoza kufunsa mafunso
konse kumene muli ndikamafika chama 7:30 mwina kumapeto kwake tisanatsegule malaini amuhango ndimafuna ndinene kuti pa nkhani imeneyi mwina ubale wanu ndi andende umayenda motani mwina tikambe zimenezo. Ubale wathu ndi andende ife ndiwenda bwino kwambiri. Ife timakhulupirira kuna kuti andende anapasidwa ntchito yapamwamba kwambiri yona kuti akathe kuthandiza akaidi ndeife ngati bungwe timayinanso kuwathandizira. Komanso tinayankhulenso kuti even homeland imene ubale wabwino kwambiri ingakhale Minister of Justice kumene Minister ake amene ali akulu amene amayang'anira za kukhululukira akaidi ndi wabwino kwambiri tikapempha amathandiza. Zikakanika timaziwa kuti mwina mwake zangovuta komabe timapitirizabe kupempha sititopa yayi mpaka amazapempha ndithu athandizapo kwambiri. Ndimakumbukira nthawi ake takumana nawo tinapempha kunati kumati nyumata ina taluza malo pompano ku university nakasiku university amapereka zaka ziwiri anati ndithu kunati ayi amene tiaganizira anaganiziridwadi ndeno sikuti ndikoyamba kugwira nawo ntchito zikumatheka ndithu ndeno kwa ife timathokoza kwambiri kuna kuti tigwira ntchito bwino kwambiri ndi onse amene ali okhuzidwa. Chabwino ndikaona nthawi apa ndi 7:30 ndiye kuti ndipereke mwayi kwa inu amene muli mafunso mwina mukadakonda kuti mwafunse amuhango zokhuza zimene takambirana. Mukhoza ndiyimbira foni 092847590 092847590 kapena kutumiza text message ku short code 1895 ndiye kuti tiwerenge uthenga wanu. Komanso inu amene mutisatira pa tsamba la mchezo la Times 360 iyayi tithokoze kuti muli pamenepo ndipo timakunyadirani nthawi zonse. Tithokoze inu Emmanuel Mzimwa senior akuti iyayi programu ndi imeneyi tithokoze kwa basi kuti mumayikonda programu yanu. Antoba Mtengula akuti when a prisoner is going to university, does it mean it's the end of her sentence or is he still a prisoner? Ndi mukhoza kusunga futso limenelo mwina muti yankhire amuhango akuti when a prisoner is going to university, does it mean it's the end of her sentence or he or she is still a prisoner? Futso limene ndithu afunsa wena Antoba Mtengula pa Times 360. Ndimati mwina ndionenso mbali ina ngati kuli mafunso kwa tenifolo tione ma tenifolo kuti akubwera motani. Komanso mukhoza nditumiza text message nanena pa short code 1895 komanso kuimba foni 092847590 mafunso anu iyayi mukhozanso kulunjika kumbali imene ntchito imene akugwira akreya mundende zimenezi mwina mukadakonda kuti mumveso zina iyayi tikhoza kupereka sodanga limenelo ngakhale kuti tikuunika kwambiri tikulunjika kwambiri kumbali inayi. Timathokoza kwa basi Kefas Keyman Kayembe akuti programu mbambande tithokoze chifukwa cha chimenechi. Titenge matenifolo apa. Hello chabwino imene yukanga tikuti yativutirapo tenifolo imeneyo. Tione ku short code 1895 ngati kuli ndithu mwayi woti tikhoza kupezako ndemanga kapena mafunso. Tione apa foni yabwera. Hello. Hello. Muli bwanji bwana? Ndili bwino, inu muli bwanji? Ndili bwino. Ine ndine Laston Muruma kuno ku Namba ku Phalombe. Amuruma ku Phalombe kwa chabwanji kumeneko? Kwa chabwino kuno kwa nkhala changulu basi kwa chabwino ndithu. Chabwino tithokoze. Timakumvetserani mene mafotokoza papa panzatipa. Tingoyamikira kuti chonde limbikirani pa zimene mukuchita. Zikomo kwa basi. Ngakhale boma besi kuitapo kanthu kweni ngolimbana mama bungwe ati amene akhanga takuthandizira kaidi kumbali ya school ndiye tithokoze kwambiri ndimene mafotokozera muti kupemphani kuti tilimbikirani kuti thandizira balatu amene ali kundendewo. Zikomo kwa basi. Cholinga choti maphunziro awo apitirize ndithu. Tathokoza zikomo kwambiri mawu abwino. Zikomo kwa basi nenso tikufunireni zabwino zonse. Zikomo zikomo kwa basi.
mkatikati mwa programu ya bwalo liyime pano pa wailesi ya Times. Ine ndi Sam Banda Junior, ndili ndi mlendo wanga lero Victor Mohango kuchokera ku CREA, bungwe limene ndithu limagwira ntchito mundende kuonesesa kuti imenemo zinthu zuyenda ndithu komanso anthu akupeza thandizo loyenerera. Pali funso lina apa Mohango likuchokera pa Time 360 akuti kodi aphunzitsi andendewo amawalipira ndani? Afusafusa limeneli akuti aphunzitsi andendewo amalipira ndani, ndikuziwa kuti munakhuzako kumeneko komanso mwina mukhoza kuzaliyankha. Moses Jere funso la Eric Bowman ndi limene lafusidwa lija, amene nda Eric Bowman amene afunsa kuti kodi aphunzitsi andende amalipira ndani. Koma funso lina kuchokera kwa Moses Jere akuti Mr. Mohango, kodi amene amalipira tuition fees ya anthu amene amasankhidwira ku university ko ndi ndani? Moses Jere Lilongwe afunsa amenewa. Enson Believe Kayange akuti programu ya mphamvu iyi musasiye chonde, iya itithokoze chifukwa cha mawu anu achilimbikitso amenewo, timakunyadirani kwa basi. Ndipiteso mbali ina ku short code 1895 tione ngati kuli uthenga wina uliwonse. iya ipakali pano kulibe, koma tione 10-4 apa. Hello. Muli bwanji bwana? Tili bwino, muli bwanji umenewo? Tili bwino. Ndikoma kwambiri. Ndakulandirani pano pa wailesi ya Times program ene ya bwalo liyime. Dzina ndi kumene mukuimbira? Precious Dube kuno ku Lilongwe. Chabwino. Kwa chabwanji ku Lilongwe? Kwa chatu bwino ndithu kazuwa kakuoneka ndithu situzo Blantyre. Ku Blantyre nyengo yake chimozimozi? Zikoma kwambiri. Chabwino. Muli ndi ndemanga kapena funso? Inetu ndimafuna ndiyankhule ndemanga komanso ndi funso kumapeto kwake. Chabwino. Ndemanga yanga ndimafuna ndiyamikire kwambiri andende. Chifukwa choyika maphunziro amene wakula anthu aziphunzira sukulu. Chinthu chabwino kwambiri chifukwa munthu amadzasintha. Kwambiri. Ndipo chinthu chimene chinthu chofunikira kwambiri. Koma pamene pali vuto komanso ndili napo umboni. Ine ni munthu mmodzi amene naphunzira ponso sukulu imeneyi. Pa Nzuzu Prison. Amene amatiphunzitsa ndi bwana athu wa Prison, bwana Kiyokwa. Ndi akaidi ena. Ndayamikire kwambiri chifukwa chozipereka. Chabwino. Certificate imene ndinapeza kumene kuya 4-4. Ni yabwino kwambiri. Chifukwa ndi 24-25 points. Iya itiyamike. Imene ndinapita kufusira nawo ntchito malo aboma awiri. Koma ndinakanidwa. Ndinapita ku polisi, ku Malawi Defense Force, komanso amapanga za status operations. Status. Adandikanawo chifukwa chona kuti alembedwa kuti Nzuzu Prison reformed. Chifukwa certificate amalemba sukulu ya ndende. Nzuzu Prison reformed. Certificate imene ndili nayo ndithu, koma imakanidwa paliponse pa boma kuti ukafusire ntchito imakanidwa. Nde munthu wamba wapakhomo akhoza kulemba bwanji kapena nani government organization ikhoza kulemba bwanji ngati boma limwero likuyambisa kukukana kuti udaphunzira kundende usalembedweso ntchito kuno. Nde munthu wamba kapena nani government organization kapena anthu ongobwera kuchoka maiko ena akhoza kulemba bwanji popeza boma eni akakukukana. Ine ndimati ndifunse pamene kuti sizingatheke koma sintha ma certificate pakumalemba sukulu ina kuti mwina munthu yakatuluka azipeza komwe iwina olembedwa ntchito. Ndithu ndimati ndilero bwana. Ine mawa uno ndayamikira kwambiri program imene chifukwa anthu ambiri akuphinjika ali mavuto koma ndi certificate yoti ukhoza kulembedwa vena pake pa gadi service kumagwira ntchito kuzasintha zinthu zina imene unalili kalekale. Ndiyamikenso kuti ndiyamikenso kwambiri kuti inu munali muchimenechi ndipo mwapereka umboni woyenerera kwa basi. Tikuyamikeni kwa basi. Zikomo kwambiri. Moti ine ndimachita kwambiri kuti ndimadandaula kwambiri boma kuti ndi limene limayambisa zimene zizi kupatula kuti tinenenso za government organization nani government kapena anyamata kapena ana ndi kampani yake, koma boma ndimene limayambisa kumukana munthu amene wachita reform kuti mwina akhoza kuyamba kuzi ntchito zina komano kupitirizabe kumana kuti
awadagwira kaidi wadaiva zakuti certificate yawo isagwire ntchito ndimaona kuti sukulu imene boma silithandiza kwambiri. Chabwino Ndithu ndakuthokozani kwa basi. Zikomo kwambiri, nthokoze kwambiri swandi ndo chifukwa cha program imene. Zikomo kwa basi. Zikomo. Mkatikati mwa program ene ya bwalo lime 21 minutes to 8 mwina ndisanapite kwa ino amuhango ndiye samukumvetsera bwinobwino ndimafuna nditengeretu funso Oscar Lemon pa Times 360 akuti komatu a Victor Muhango ati mukutipula very dedicated and passionate about prisoners. Apitirize ndithu ineyo ndimaona ngati ma prisoners kunoko underutilized. Ma prison ambiri ali ndi malo akulu olima mega farms koma chifukwa akuti koma chifukwa cha lack of proper funding mafama amenewa they underproduce pofunika kugula ma tractors and ma trucks onyamula zokolola zawo. Akutero Oscar Lemon tithokoze chifukwa cha ndemanga yanu. Ian Junganiko mwapoka mbale akuti kodi mkaidi akapambana ndi kupita ku university ndipo mtsogoleri wavomereza kuti apite akapita ndipo akamaliza amazagwira ntchito kenako kupitanso ku ndende poti ena amatha kugamulidwa zaka 20 ndi apa zimatha bwanji afutsafunso limenelo. Ian Junganiko mwapoka mbale. George Nkwapatira akuti kodi ndalama zomwe amagwirisa ntchito kundendeko polemba mayeso ngati examination fees imachokera kuti nanga bwanji certificate imakanidwa malo a ntchito. I'm from Johannesburg Hebrew. Ndiye sa awa afutsafunso limodzi limene afutsa akulu aja adatimbira 10-4 mwina ndikafika pamenepo ndikupaseni mwayi ya Muhango kuti mutiyankhire mafunso amenewo komanso kuyikirapo ndemanga. Ya ndithokoze kwambiri kwa anthu onse amene afunsa mafunso komanso chidwi chimene akuonesa kunena kuti nawonso zimaakhuza. Anafunsa zonena kuti kodi akatuluka amapita kuti akatuluka ndi mfulu ndithu akakhonza mayeso aja ndekuti basi iyeyo sinkaidi so yayi. Samapita kaidi kuje nifana khauta nikaidi kupita kuje ku university ngati nkaidi ndekuti bweza kumakhala ndi msilikali nkaidi samakhala yekha yayi. Komana amapita ngati munthu kujaso samalembedwaso ngati kaidi yayi. Ndi munthu amene ali mwana wa sukulu ngati amene ali mwana wa sukulu wina aliyense. Ndeno kumene kwa amapita ngati munthu. Ndimafuna ndisindikie penepo kuona kuti vuto limene timakhala kwambiri ndiona kuna kodi timafuna kuti munthuyo chilango chikafike pa. Ukanga tiwaweruzidwa kuti wapanga prison kuzolona khako siku limodzi akulu ndi malo azoona kuti chilango chake chowawa kwambiri. Ndeno tinene kuti amene wamaliza wapita ku university ndoto wapita ngati mfulu ndithu. Akati munthu amukhululukira president ndekuti kukhuluka sikumwakhala kwa hafu ya ndekuti akukhulukira kuti nyamuka azipita kusaka chimweso akachimwaso mpene pamakhankhanira. Yes. Ndithokoze kwambiri amene mwina amaona ntchito zathu ena ake anafotokozapo kwambiri zawo zokhuza ndi certificate imalembedwa ngati mwina chichiri prison. I think timangokhala kunena kuti mwina mwazi anthu amene amalemba ntchito amene amapangawo chifukwa sukulu imeja sikuti amaphunziranso masiku ano ngati kunzuzuko amathanso kuphunzira ana asilikali amathanso kuphunzira anthu akunja si sukulu yonena kuti chifukwa chotanibidwa nzuzu prison ndeti azitenga ngati nzuzu prison yayi ndi maakaidi okhaokhayi. Komano vuto limene makhalako limene timayankho jala stigma anthu timaona ngati munthu amene wapita ku prison ndikuti ndi munthu chigawenga kwambiri. Andi chimene chimachitika nchona timazaona ngati amene wapita ku prison alese ndi wakuba. Ndi khalidwe makhala nawo amalamu timaona ngati awa ndi anthu okubawo. Komano kumene za prison kumapezeka anthu ena ake onera kuti mwina mwake sanabe koma amamenyana ali kuti ali prison konkuja. Alipo anthu ena ake mwina mwake ananamizidwa kuti anapanga chinthu sanapange ali prison konkuja. Ndezi makhala zovuta kuna kuti chifukwa choti anthu tinachiyika kuna kuti aliyense amene wamangidwa apo amene ali prison ndekuti munthuyo ndi woyipa kwambiri. Koma timangachita kuisa kuna kuti tikakhala nkhani ngati ya anthu andale akapita prison kuja futi matenga choncho ngati kuti ndi anthu okuba ndi anthu oyipa ayi. Komano amene ali osauka akapita prison kuja ndi amene amasatekedwa ngati kuti uyu ndekuti anaina kukhala okuba. Ndi mmene anthu amalawo timaganizira. Kuona nthawi janena anthu aposo za malamulo ngati aja atisamunda aja
avakabwacha vakabuga mutatu milone sese magwira kwambiri anthu osauka kwambiri semagwira anthu olemera amapita polisi kumabhala ngati kwantopwa kumwe kagwira anthu kumasanapite ku Mount Soju kagwira anthu now mentality yaifeyo ngati amalawi ambiri inakhazikika una kuti munthu amene wavala zakuda amene wavala za sanza ndi okuba amene wavala suit sangakhala okuba that's why sometimes timadanga una even na police sometimes ma blocks kwa anthu amene akuyendesa magalimoto abwino amagodusa koma amene akuyendesa ayimisa kusecha ndipo chona kuti ndi mentality imene nayo ni akuti munthu amene amaoneka ngati amene ali close kuti atha kuba akhale munthu amene sagwira ntchito munthu amene wavala zigamba munthu amene sasamba ndezi zimene makhala nazo aliyense prison jatha kupita olo amene amafusafusa siku linacho masoka asakapezeka prison futi akadandaulaso zimodzi ngati mene akudandaula anthu enawo ndeni mene zimakhalira ndeti mafuna ndiyankhule kuna kuti nkhani ya ujeni yawo timayankha nkhani yakuti kuti amaphunzisawo institution fee amaitenga kuti institution fee ndikufuna kwabwino anthu amangokhala kufuna kwabwino kupereka komanso aprison akakhanika ndi amakena gama apereka kona ndimayankhula ndija kuna kuti zimakhala zovuta kwambiri kuyendesa maschools ngati amene aja ndipo zimakhala zonyadisa kwambiri kuti out of kuvutika kwake anthu ena akakukhonza tikupanga bwino komano akapita ku school akapita kunja kuti apita kuma investors amalipira ndi azibale awo sikuti soboma limalipira amakhala kuti aliyense akupita amene amapita ku investors sikuti ndikaide aliyense amalipira ndi mbale wake amene ayina kuti kumulipirira mbale wake ngati sana mulipirire ndi kuti zivuta kapena amakapeza loan ena amapasa maloni ngati mene amaperekeranso kwa student wina aliyense amene ali kumene koko ndeni mmene zimakhalira chabwino inokuzanga ndai wali aso Sorina ndiye samutsindikenso paja adayimba kuchokera ku Mzuzu ananenapo kuti ayi nthawi zina certificate manager amene adayilembera ndiuziwa munanenapo kuti kunena kuti ananena kuti ena amene amachitisa kuti mwina zikhangati zikuvuta mwina ndi aboma omwewo chifukwa iwo akadakonda kuti nanga sindi certificate yakuti adatenga imeneyo kukafuna kuti mwina alowere nayo ku polisi atachita mayeso kumene kuja adakaniza ndipo amakhala khumbo lija loti chifukwa chokuti uyu adadusira ku prison ndikuti certificate yake iyayi ndikuti mwina nkondemo mwina kuyankhulapo kwake nkunena motani pamenepo tingofotokoza kuti malamulo athu padakali panopa pena pake sali bwino takati timakambira ndi alo commission kumbuyo konseko kuna kuti asithera mulonga timeja kuti munthu akapalamula akhale 7 years anali ku prison akhale 7 years asanagwire ntchito zimakhala ngati kuti mmene ndimafotokozera poyamba paja kunzimubwezera munthu kuna kuti iweyo ulibe chochita tamakapanga zimene umapanga zichi chifukwa choti ulibe chochita sitikupasa chochita ndi lamulo lachisamundaso zokhazoka zimene ndikuyankhala zambiri zimachoka kuwasamunda koma timasangalala kumazowombera m'manja kuti zikhale pobe mpaka siku la lero ndeni mmene zimakhala pali lamulo ndithiona kuti even politician khani ndani wapalamula amadakhale 7 years asainire chanchani ni malamulo aja akalekale aja sono munthu akachoka kundende ngati sitikumpasa chochitika tikumpasa kuti akapange china chani tena kumpasa chinthu choti akhale utanganika nacho ncholinga choti asabwereso munjira zake zimene amapanga zosakhala bwino ulimi ena akanafotokoza za ulimi nkhani inaso ndi nkhani ngati imene yona kuti kulimbikitsa kwambiri ulimi wathu mmene ulili prison kuja amalimira kwambiri makhaso zoti zinathakale zitakhala kuti alimbikise ndithu apange invest mokwanira kuvika kumaujen majani matractors andine ndimayankhula malo aja amene ali mfupi mwa nyanja kuyika ku anthu kumene kujako santakathawe nyamata aja chifukwa azikalima okha ndikudya bwino kumakhala ngati so akukhala pamfulu ndithu kumalo ku prison komano akupanga chitukuko kubweretsa ndalama kuno kumalawi kunoko iwonso akupeza pakanga chepa akupeza ulimi komanso pochoka pa jandeta za ndandama zawo akamapita akapitiza zimene amapanga zija ndekuti munthu jamwamuchosera athu kunkhani imene amapanga ya umbandaja kumapanga nkhani ya dongosolo komano chimene chimachitika nchona timayang'ana prison ija kunati ukuku ayi kulibe ntchito timayang'ana madera ena ake kupereka ndalama zambiri koma ukuku timati kulibe ntchito ndikofunika kwambiri kumene kuja kuti kasintha chinyamata athu ndimawerenga news ya lero makhana time khana amankhulapo suna kuti chiwerengo chambiri cha chinyamata chomapita ku prison ana ang'ono ndeno ana ngati amene ajawo tiyalera bwanji azakula bwanji azafika pati ndezofunika kwambiri kuti sikuluyo ndiyofunika kwambiri kuti ikhaleko iyayi ndithokoze kwa basi chifukwa choti yankhira gawo limenelo nditenge gawo lachiwiri chifukwa nthawi ndikuiona kuti yapitapo nditenge gawo lachiwiri kenako kumapeto kwake muti yankhira kenako muzati kwangulira zonse 11 minutes to 8 ndione apa 24 hello
Hello. Hello. Muli bwanji bwana? Timnoga ino. Ndili bwino. Somo wambiri. Dzina ndikumene mukuimbira? Zomba Kayinga. Zomba Kayinga, ndakulandirani? Muli ndemanga kapena funso? Ineyo ndinde manga. Aha. Ndemanga zanga ndizankhani mene mafotokoza akuwo. Ehe. Kandiona kuti ine nthawi zambiri ni madandaula boma lathu. Malingana ndi ndondomeko kuzimene timayendera. Anyo akuwa aja kumzuzu ajasa kunama. Chifukwa ndizonse chisoni kuti munthu wafusira ntchito komano ntchito yosa kumulemba. Indeyo sindikuza kunazo kuti pamene popo kuti akulu athandizidwa motani. Chifukwa nyozo kuti kanapita munthu kufika ukafusira ntchito anapanga qualify kuti alembedwe ntchito ndikumukana. Ndiye funso langa ndilifuna kwakulu kuna kuti simakhali njira ina kuti munakulu athandizidwe. Chifukwa nthawi namafusira ntchito yo sikuti anali prison ayi, anali full weni. Ndikanakonda kuti munake atati yankhako kuti kodi akulu ati athandiza motani. Chabwino. Chifukwa kaganizidwe kawo kapanopa kanasintha ndithu. Chifukwa munthu amadalira kunazo kuti kupita ineyo ngati mwayi wa ntchito ningakakupeze. Ndiye kuti ineyo nditha kuthandiza banja langa. Komano kumene uja atavesedwa kunena kuti ndikusakidwa kapena kuvesedwa kunazo kuti munthu anali prisoner. Oleloli ndikumukana sizo kuti kodi panopa kuchokera chisidi kupoti akulu kumzuzu sifana fotokoze bwino kuti kodi chinali chaka chanji. Komano nkhani ngati mene bafunika kuisata bwino. Chifukwa ngati anakafusira ntchito ndikukanidwa imene panali khona muna kumusa munthu pomwe munthu yosanali prisoner. Chachiwiri nifuna ningochirapo ndemanga. Ineyo nthawi nake zaka za mbuyomo tinali makhala prison. Osati nali omangidwa iya kumana makhala ndi bambo anga magwira ntchito prison iko. Komano zimene ndakhandikuonapo zinthu zingapo zimene nimaziona kunazo kutena bage kumala kuno kuti mazima akakwika. Ifukwa kumapezera kuti munake anthu amangidwa limodzi. Pankhani imodzi yomweyo. Koma wina yakwawo nikochitika kubwino ndikuti usidwa wina ndikusala kuti ndikusala kumwepo. Zimene zikusonyeza ngati kuti kumala kuno chimene sabangefe sitimachizindikira. Chimene timayendesa zikwa sitimalizindikira timafuna kuti anthu olemera ndi amene amakhala full kwambiri koma anthu osauka amene timaona ngati kuti pena pake timasalidwa. Lero ndikanakonda kunena kuti akulu muna wake atakhala ndi ndondomeko zoyenera komanso boma litaona kuti lamulo ndi lamulo. Nimakumbuka nthawi ya Malemu Sibanda Chakwamba. Anatanena kunena zokuti atiyene sima tizija ucheni pasiku kamozi nyemba imozi. Koma iyo atapita sonauso zawo zitawachitikira mzimu wauso mutendero zawachitika anapita kumene kuja nakapeza zinthu zikitizo mwezo. Koma nthawi imene anazokuti lamuna saina tu ndino lamulo ili ilo. Anthu amene alamulo ili lomwe kalero kuma panopa linasinthirato timafuna tiziphwanya malamulo. Lero ndimagani maufuna kungupempha boma komanso ndi amabungwe kuti tiyeni lamulo likakhazikitsidwa tizilisatira. Tumagazi lange chamene ndithokoze kwa basi chifukwa cha maganizo anu takuyamikani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Nditenge 10 fololina kenako ndalole ya Muhango kuti atikwangulire zonse. Ndithokoze kwa inu nonse amene mukutitsatiranso pa tsamba la mchezo la Time 360 komanso amene ndithu mwatumiza mauthenga inunso amene mwatiimbira ma 10 folo ku 1895 ndi mayesa kuyang'anayang'ana koma si kunabwere funso lililonse. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino. Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Bambo amwana mmodzi kumtisipa. Ndakulandirani bambo amwana mmodzi. Chabwino, muli ndemanga kapena funso? Ndemanga pang'ono komanso funso. Chabwino. Amuhango wa ndimafuna ndikale. Akhala kufotokozera Mozambique. Ndopanga divert pang'ono. Anafotokozerapo kwambiri pankhani ya lamulo loti wopa mzake nayenso apedwe.
ndiwapangirako divert pang'ono kumene kwachikuwa anafotokozapo namvera pena pake ndithu chabwino leno ndimafuna kuti ndiwafunse kuti kodi munthu akapanzake unokualabira mti ndilamulo noti ukapanzake nayo sapedwe ndiye munthu uja mwina wake mwina anagamudidwa mpaka na panopa samapedwe sikupanyira lamulo kumeneko sikupanya lamulo kuti munthu agamudidwa kuti uyu akanyongeka koma wina sana mnyonga sikulakwa komanso ngati lamulo limenelo ndi lamulo loti mwina sili kugwira ntchito chotitsungira ndi chani sizi zikukholezera kupana ukoko ndichokeko chabwino amuhango awa ndimafuna kuti andiyankhe kukanakhala ku sukulu ndikananena kuti what is prison what is prison ndende ndi chani leno ngati andiyankha kuti ni tanthauzo la ndendero kenako tione kuti kodi mafumu amene akukazikisawa akufuna ndende kapena kuchechi chifukwa ndaonapo achibale angapo amene asevapo ndende for example tinali ndi wachibale wina wake anamangidwa pa nkhani yoti yosamveseseka bwinobwino koma ndakaseva ndende ija zaka ziwiri ndi 7 months ndi mwana woti amayamwa koma ndendeyo nditi anaseva ndi mwanayo mpaka nakutuluka ndeno kenako ndimafuna kuti ndiwafunseso abwanawo kuti tikati tiwerenge Bible chaku Yesaya 5 uko likutena kuti pamene pakufuna zosekemera muike zosekemera pamene pakufunika zowawa muike zowawa musasemphanise ndeno kundendeko tikati tichulukise ufulu hello ndikumvani kundendeko tikati tichulukise ufulu kukhala ngati ku hostel ya kusukulu ndeno ndimafuna kuti kundende zikale za kundende munthu uchakapita kumene kuja akundende kuja atu amagwira mwina ndi mwina moti mukusanga yambireso for example leo ndi wachibale wanga anali ndi gulu lota amavuta ntauni anayi ndi zina lina lake sindichula gululo koma atapita kundende kuja wabale wanga just for 3 years kutuluka kuja mpaka anasalenda kuti kuyambira lero munthu akafuna kutchuka zimenya ineyo sindapangaso ndemulya ndeno tiwuti twandi yake chabwino kenako tione chisogolo koma maka kwa kuopa nako asindike kumeneko chabwino ndakuthokozani kwa basi zikomo bwana wanga zikomo nthawi ndimene yachita njiro ndiye ndikuloleni muhango kuti muyankhe mafunso amene mungayankhire muli ndi nthawi yochepa komanso muzangoumbira mkota kumapetoko zikomo kwambiri kuna kuti anthu ayankhula ena wina uja ni mwana wa mndende inenso ndine mwana wa mndende bambanga magwira mndende momo nkhani zimene akuyankhula zonzoona paziko lapansi sitiza aliyense sadzakhutira ndi chinthu chimene chachitika wina adana nacho wina sadana nacho mwina marketing ngoyankhula una kuti mmene afotokozera akuluwo pena pakenso akhangati akuzipanga kukhaso contradict una kuti anali ndi ubale wawo amene anapita kuliza pa nkhani zosadziwika bwino okhaso akuyankhula una kuti munthu akakhala kulizo na amve kuwawa ndekwa ine ndikuona ngati kuna kuti akuzipangabe contradict chifukwa choona kuti bale wawo anapita pa nkhani zosadziwika bwino ndiye tikupese kuwawa sitikulakwisa ndekuti ndioti palakwika chifukwa choti panepo ndioti palakwika mukumvesa kuwawa munthu fondesana ine kumva kuti kumva kuwawa iyayi mtima umene timakhala wa malawi ambiri chifukwa choti sinapiteko ndayankhula kuna kuti amene akuyankhulawo anakhala ngati kwa polisi wali yesu bweza ali kundende nawonso chifukwa siku lake anatukwana nzawo siku lake pone anapangapo ngozi siku lake pone anapangapo ndewu koma chifukwa choti yesu wa polisi amene apolisi sanamuone lero akuzipanga akhala walunga kwambiri ni munthu wolungama kwambiri kuna kuti akuona nzake kuti awa ndi wolakwika kwambiri ikazabwera 10 yathu mpene timazaona kuti kodi kuno kuti kumakhala chonchete ena akanayankha chakwanda chakwamba ndi zimene exactly kuna yankho zimene takhala kwa iwo kuna kuti nthawi imene ali pa udindo amaona kuti inesi zisingandichitikire amati ukakwera pasana panjovu umaona kapansi palibe mame kumano ukasikapo ndeno mwina mwake ine imene ndilili panopa sinimayenda kuzapita kuzo kumanisha kupita kuzo anytime zikomo kwambiri amafuta za sefena anthu amene akupha anzawo kuli lamulo lone kuti aphedwe lamulo liliko kuti analichosa iyani komano palibe president aliyense amene amasayinira lamulolo ndi munafunso likhala chifukwa chani samasayinira lamulolo
maiko anzathu ambiri zimene zanasiya maiko ambiri anasiya zimenezo takhandi-toka anzathu arudinja nyasa ndikuphatiza ku Zambia cho sakadatha zimwe sikuti anthu akuphanaso ya amaphana mmene angaphane anthu sazasiya kuphana chimodzimodzi pano pagulira molona kuti ukaba akumange anthu samaba amababe now pali lamulo lona kuti munthu amene waphanzako ukakhale moyo wako wonse kundende na ukakhala moyo wako wonse ndoti ukaphaso bwanji zakulu kundende kale mwina suvene pompani umamva kuwawa kwambiri kuna kuti ine ndikuona ndinalakwisa munthu apange alingalire komanso china chimene amapanga timayankhula zimene kuti anthu amene amagenza criminal justice system ndi anthu nawo satha kulakwisa ngati mene afotokozera kuti m'bale wawo anangopita pa nkhani zosadziwika bwino anakhala kuti amene uchayo wapanga mlandu wa mada zosadziwika bwino koma ukamupha bwezi pano pakudandala kuti m'bale wathu anaphedwa pa nkhani zosadziwika bwino mwina mwake ndimalize kuna kuti tikatenga ngondende kuti ati tukangokhaulisa kwathu ndikuasiya sizimatheka anthu akukhaula onse amene akumakhaulawo akumabwereranso ambiri komano chachikulu chionera kuti senta kuti akasinthike kuyamba mbombo akakumenya anthu ena akamati kukulungala amatha kukumenya ulwana amene umati kwamakwapula kwambiri amazolowera kuti ena amandikwapula komano chachikulu chionera aphunzitse asinthe ndeno ngati sanasinthe anawo zakhala choncho mwina mwake ndimalize ndikuyankhula choncho kuti tisakhale ndi mkwiyo kwambiri koma tione kuti zinthu sitipange bwanji zikomo kwambiri. Ndathokoza kwa basi amuhango kamba kokhalira limodzi mpulogalamu ineyi ya bwalo liyime timakunyadirani kwa basi komanso tithokoze kuti ena kudzera mu zimene mwayankhula lero iyayi aphunzirapo ziwiri zitatu mu pulogalamu ineyi ya bwalo liyime. Ndikuyamikeni kwa basi komanso ndifuneni tsiku lopambana. Tikatero ndiye kuti tafika kumapeto a programu yathu ya bwalo liyime. Ndithokoze nonse kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa chifukwa chokhala limodzi mpulogalamu ineyi komanso ina amene mumatisatira pa tsamba la mchezo la Time 360. pali ndemanga zambiri zina sitingathe kutenga komanso ma tennis foul akubwerabe ena sitingathe kutenga. Ndithokoze Albert Chikoja kuti that is a serious issue. Please iyo ya certificate iyo kuti si amasewera imeneyo imene adanena akunzuzu ija. Tithokoze chifukwa cha ndemanga yanu. Ndikatero ndafika kumapeto kwa programu ineyi ya bwalo liyime. Ndithokoze mzanga Christopher Nkosi kamba kuongolera zonse. Tionanenso sabata ya mawa nthawi ngati yomwe ija kuyambira 7 o'clock mpaka ukafika chamma 5 minutes to 8. Tithokozenso onse amene anapangisa kuti programu ineyi ikufikeni tsiku la lero. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Mukhale ndi tsiku lopambana. Mwakomana onse. Ndapita. Bye bye.